Уяғымды қарасам, бұчылалек күндіз бары. Азыр қачайым бой жүрген ашылалек сандық бары. Тікеді тентектік қылып тиішсем, теке сасып қалдың деп, теңінен албайт бұл қыздары. Ой, қолдырыңды қармасам, изат тайғаланат самындай. Манжаларың икемді, мұнау мажүрім талдың шағындай. Томпойғын қызыл ерінің тоқтығылдың балындай. Мойытып мені баратат, қарачы мойының аппақ қайындай. Жатқан итте иілген қаштарың жүрек зарындай. Үч айлық мұз оны құнан кірпігін ұзын ағудай. Жалпысынан алғанда жанымдағы жал-жалым жол борстым вен арасында. Ой, Изат, қош алман өскен бақчаңдың бүгін құрысын ашып көрейін. Ос дейсем әлен өзіңден ошол менім мөрейім. Ен тұра талқының есі жоқ болса бір жолы, бүгін ән түшірі өлейін. Ой, бәлі, баракелді, баракелді, бұл туралы епкіндеп шығыпты. Епкіндеп шыққан анығы кен. Ой, бәлі. Шаң қайған мүнгін жарқыра, чирелген жылдыз нұрына. Шамшы қалға келгендер шыпа тапқан мұңына. Қызырлы өлім мамам бұқымызы даяр сонуға. Өй бәл! Ал түркір жылдыз берсемді арзу айт сенің құныңа. Тазим қылып башыем ұшыл тоқымдың құтты ой тұруына. Торшып тұрған мұныма. Ей! Келе салып кеп баштап болып кеттің ғо біраз жұлына. Ұрасы чыдап жүресің менің ұсығым менен суғыма. Күчір көніп қаласың болып күч келдірмен оқұрыңа. Ей, бәлі, баракелді! Жоу емесіліге не мұнакай айтыш құрып аштасты. Өзімді айттың сүреттіп, мен дағы өзіңдің анда турасам. Болотым келген турбайбы бұқам ойын бұрасан. Ей, бәлі! Топтонда ұлдам кетесің, сен тодон ұлдый құласаң. Ей бәлі, мұна башталды. Қош көзің кетет көгіріп, қош алма жайын сұрасаң. Ей бәлі, баракелді тәңгір. Емнеген оқшып қаларсың, сенің екі құлағың чойып бұрасаң. Ұрдағанда мен менен тақылдайсың, талбайсың. Чағылғандай чартылдап, арғандай сөзді талдайсың. Әй! Жамғыр жап мінтіп тұрғанда бір оқмаға саялан болон албайсың. Мұрыныңды қарасам, айуының үңкір ченіндей. Құрсағыңды қарасам, қош бойлы жеңелерімдей.
дат басып кеткен темирдей. Эй, вале! Чаштарын уйлар аймаган чалды бардын төрүндөй. Эй, вале, баракелде! Жаныма жакын жолубу болот чугуп каласың о көмүрдөй. Эй, вале, баракелде! Болот, эми эки кулагың бураса эмнеге окшошуп каласың, ошону айтып бер. Ой, агаңа ката жооп табамын. Бул сулуудан кантип каламын. Эки кулагым бурасаң ага өзүңө окшоп каламын. Ой, тат. Таттуу алга арылар толтурушат челекте. Талкалансаң уясы таттуулугу себепче. Мындай кызылдыгы түлкүнүн өзүнө зыян эмес пе? Ой, бүгүн каргуунаган калтарды кармап алдым деп турсам, кагылайың кара көз, катарыңан чет кылбаң, сенин капкаңдын оозуң ким ачат кагып силкип чеп курусаң. Ой, Изат алтын баштың аялдан, бака баштың ер артык, абалкы сөзкө бери чечим, курсагын курсагындай деп, бул куп окшотту жеңгесин, аккуусуз калса көл жетим, аркарсыз калса төр жетим, айланайын сулуулар, асмандай эле бербече, силер асмандан эмес жердесиң, силердин адам кантип сүйбөсүн, аппак болгон периште, аралап жүрүсө жер бетин, сени сыя кылып нарынды, калем кылып жазса да мына о карагай кайың талыңды бүт алам мунун эмнесин. Ой, Изат, тал чачың ырдап бүт албай мендеги талып калар ой сезим. Алтыным күмүш мончогум, акагым каухар бриллиантым айтышып бүгүн тердесин. Алты күндүк жалгандын туугандар бир күнүндө жолуксак, Изат аяна телеге эмнесин. Сен маган ар нерсең айта бербече, сенин артык чаңы сулу көрсөтөт ушул адырайган келбетин. Ушунчаң элдин алдында урмат тогузду милдетим, ургаачыга теңелип мен уруштун салбай милдетин. Эй, вале! Мени да жипсиз байлап турууда Изат жигиттик деген бир сезим. Ансе дагы көбүз айтыштан кийин Изаттыз, бул адырын чалды барымдын аралап келсек болобу? Бадалдын түбү бош болсо Изат паналап келсек болобу? Эй, вале, баштады дагы. Анда Изат. Балтатил акын экенсиң, балакен десем чыры жок. Эй! Калтарды кармайм деп коет, бирок кармоого мунун ыгы жок. Кармасаң мейли кармагын, арбасаң мейлиң арбагын, бирок түлк алган иттин осуйу жок. Аралайм деп адырды, аңга түшүп калбагын. Өзүң дагы семизсиң, оңой эмес салмагын. Өйдөлөнүп тура албай анан өзүңдө кетер арманың. Болбогун куруңу ара бола албайм сенин ардагың. Аялдан эркек артык деп катасы бар кебиңдин. Изумруд каухар деп Изатты айтты шеригим. Эй, вале! Өзүмдү сүрөттөп кеттиң кооз
топ мен дагыз сүрөттөп келет сен келбейт болот жергим. Алюмин калай темирим. Дөңгөчүм мунай көмүрүм. Күйдүрмөй болдуң сен мени. Күрөңүм кара негирим. Жайыктайм дейсиң бадалган анан жанда басат о сени.